Di bagasan goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi porbadia. Amen. Martang yang mahita. Ale debata ama nami na di banua gidjang, hodo na mga turhon pardongan saripeoni di hami manusia, asagabe sadadagi. Ale Tuhan, di idahodo hami na jongjong di jolom, mangido asin ni roham dohot pasu-pasum tu anak dohot boru ni huriamon, nanayang pasauton pardongan saripeon sadarion. Asi maroham, say urupi manasida asagaberipe na martua jala tongtong pasangapon goarmu na badiay. Aleton di porbadia, sondangi jala uluhon manasida asasian na mamuka, saat ro di ujung ni parsaripeon nasida, asa dirahuti holong, dame dohot las ni roha. Say tangihon matang yang namyon ale Tuhan, di bagasan goar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus si paluahami. Amen. Undul mahamu.